Tinagragsak dagiti tricycle driver iti Kalinga ti naawat da atulong manipod iti gobyerno baban iti DSWD. Naipayanda iti sag 5,000 a pesos kas relief assistance gapu iti epekto ti oil crisis. Impayanmet nga ta dagiti daduma wenno maipayanmet nga ta dagiti daduma iti riyon. Ada report ni Iril Siknao ti Philippine Information Agency Cordillera. Hinugyanan ti Department of Social Welfare and Development Cordillera ti panangiwalas iti cash relief assistance kadagiti PUV drivers iti rehiyon. Naisayangkat ti initial rollout iti probinsya ti Kalinga sa Dino nasurok 9,000 a kwalipikado a tricycle drivers ti imawat iti 5,000 a pesos a cash assistance. Sa Tabok, 1,187 yung target beneficiaries natin na binigay ng LGU ng mga legitimate tricycle drivers. At ito ay pre-process ng DSWD at ngayong araw ongoing na yung payout. Sigun iti opisyal, inununada nga impaayan iti tulong pinansyal dagiti tricycle drivers gaputa na partak nga impaay ti lokal a gobyerno ti listaan dagiti benepisyaryo. Nagyaman met dagiti benepisyaryo iti naawat ta tulong. Ay, thank you lata na ma'am ta. Dapay mo ti basit yung maitulong sa reduction lata. Yaman kami lata ma'am. Salamat na tao mo iti nga uray basit kayo na okay lang ta makabawi basit iti kalabis nga lugi. Panggasolina min lang ma'am ay tapno datin inutan mi nga gasolina kasi. Daytoy iti umuna a batch nga impaayan ti DSWD car iti tulong sumaruno dagiti tricycle driver kadagiti munisipalidad iti Cordillera inton Abril 16. Manamnama ang may patumpalmet iti payout kadagiti public utility jeepney drivers inton Abril 21 agingana 24. Manipod ditoy Kalinga, Iril Siknao ti Philippine Information Agency Cordillera para iti pambansang TV iti Baro a Pilipinas.